Let's bow our heads for prayer. Father God, it's such a great privilege to be able to worship and to praise you and to be here with you, dear Father. In this blessed Sabbath day, oh Father, we call upon your presence to come with us, to join us in our worship as we praise your name, listen to your words, and may you inspire us today, oh Father. Be with us and send your holy angels to be among us, oh Father. As I ask this, Lord, in your name we pray. Amen. Amen. Tu kik ni. Hello, hello, i dam kim tek hia guai? Happy Sabbath. I khutte lam tun Happy Sabbath ci ngaingai ni guai. Happy Sabbath. Okay. Sabbath nopna thupha Topa'n mimal kim tung pia kim ciat ta hen. Tuni hun pai ding ziang zasak ning. Hih kong gen khit tak ciangin ah patna la dingin ah ZBC 296, lamakaite netsak unla, tua khit ciangin ah khukdin thungetna neihsak dingin ah Pastor Daniel Mun hong neihsak ding hi. Tua khit tak ciangin ah phatna la Tang Thang Thang hong om ding a, Tang Thang Thang tua phatna la i zak ma-in ah sumpi hanthotna pai ding a, sumpi hanthotna neihsak dingin ah Pa MM Tuang hong hi ding hi. Sumpi dotna neihsak dingin ah i deacon te, Pa CK Mang le Pa Cin, Pa Cin ai bai. Pa Khai ta maw, amau gel cial ni in ah, amau gel sumpi dotna neihsak hen la. Tua sumpi don sungin ah phatna la neihsak dingin ah Tang Thang Thang in phatna la nei ding hi. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sumpi apna Pa MM Tuang mah in hong nei ding a, Lai Siangtho simna tua khit tak ken hong nei ding hi. Lai Siangtho simna kong neih khit tak ciangin ah pawlpi choir khangnote tung pan ngai ding hang a, tua khit teh Siapa in hun la ding cih dan in ah hunte paito in, tuni in ah masa in ah i neih theih zel ahi, i neih ngei ahi, ZAC ah khatvei ka kikhopna hi a ci i om hia guai, khatvei hong kikhawm ci ZAC ah kong tun cil, kikhop cil cih khawng om kha hia, maithak mawkna nei nuam ung ei guai. I om leh i omna mun tek pan nong din nading un ah Jesu min tawh hong zawn ing ei. ZAC ah biakinn ah khatvei kong kikhop cilna hi cih maithak khawng i om hia guai. Ka zi tang meisen naunawi pia ci amah din di lem deuh lo. Okay, okay. Amah khatvei kong kikhoppihna. Tua ciang nau min ah bel tawmcik kai deuh mah leng ahi zong a pen amah Malaysia pen na sem ih cia i ut bang pua kiop zanzan thei lo ci mai ning oi, kitel siam nin tun khak sagih khawng a phak ciang kiap thei pan cih di. Ka zi bel a min nuam lawh lun. In, ya, ka tanu nau nawi te tuma na zak sau hi maw, tua ngen nawn dah ni. Khatvei kikhopna lungdam ei. Lungdam hang ei. Malaysia bel i theihsa mah bang nasep gam hi mawk in, op ding a hun hun a i pai tangtang pen Topa thupha, Topa i zuatna, Topa in hong guak suaksak lo ding hi cih i thungetna hi a guai. Ko bel ung thei khit zong om vak hi. 2020 kum a ciah in nung kal thum pai khin a ung tung kik ka tate gel tawh ka min Seih Lun hi na, ka khua cian ta zi, lungdam ei. Oh, lungdam hang ei, Topa'n cidam tak a Malaysia gam puak kik ai te Topa hoihna hi ei maw taw. Om lai dia guai, om lai dia, om lai leng ding lai vo. Tuni bel tua zah dan hi. Lungdam hang ei, Topa in ah nipi simin ah ban a maithak puak den ahih manin ah Topa tungah lungdam hang. Topa in Malaysia gam i om sungin ah i te kisap bangbang thupha hong puak, hong pia hen la, Topa in i kisap bangbang hong sik ta hen ci-in ah thungetna neihsak ung ei, hih lam panin ah. Tun ah phatna la dingin ah, phatna la Pa Mung in ZBC 296 hong makaihsak hen la, patna i hunte patna la tawh zom to hi ni. I din lamin Topa min phatna nei ni. I lungnuam hi Jesu mual. I lungnuam hi Jesu muang leng, amah hong gen bang um leng, amah hong Pa Jesu amah muang semsem nuam ing. I lungnuam i Jesu muang leng mawhna pumpi nusia leng nuntak lungnop tawh dam nuamna Jesu khut tung pan sang leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. Jesu kong muan thei ka nuam hi, a manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw a tawp dongin nong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. A thei teng a khuk din thuanna nei ni. Thungen ni. Topa, lungdam ung ei. Na Sabbath ni cidam in ah nong musak a, tuni in ah nangmah biakpiakna nei dingin ah biakinn ah kong pai uh hi. Ka hihna bangbang un ah hong pai ka hih manin ah Topa, hong bawl ka Pasian, hong tan ka Pasian, ka mawhnate uh Topa nangman nong maisak thei a, ka mawhnate uh si bang san mah leh vuk bangah hong ngosak thei ka Pasian, nangma sungah kong ki-ap uh hi. Nangman hong puah in, nangman hong zun in, tuni ka hun ka vai khempeuh uah Topa Pasian aw, nangman hong ompih in. O hun nuamtak Topa Pasian aw, ka ngah laitak un ah ka pianna, ka khankhiatna uh Kawlgam, Zogam ka phawk uh hi. Gal kidonate om in ka nu ka pa, ka u ka naute, ka pawlpi mipihte lungkham patau in a om laitak un ah Topa Pasian, nangmah hong ko na tanote Topa nangman hong kepsak ta in. Pidawta khuakim Topa, lungkham in ah, innte kiban hal in ah, Topa Pasian a nuntak nading un ah a tai, galtai ka u ka naute ka phawk uh hi Topa. Nangman khat zong bobang om lo in ah cidam in ah nangman hong kepsak a, o a sup a bai uh ahi a neihsa a lamsate zong a pia kik thei ka Pasian, nangma khut sungah a vai khempeuh Topa kong ap uh hi. Topa Pasian, nangman ka gam hong damsak in, kumpi hoih hong pia in, itna tawh nangma nasep kikna hun phate Topa nangman hong pia kik in. Malaysia gam sung Topa nangman, o kote i buk nangin ah nong sehsa ahih mah bangin ah Topa, a inntek Malaysia kumpi ahi zongin ah a mite zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat in. Amaute Topa Pasian aw, thupha ngah leh kote in ah thupha ka ngah ding uh a, Topa Pasian, nangman hong kem in ah, nangman hong makaih in. UN makaite le kipawlna makaite zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Amaute tungtawn in ah Topa gam thumnate tungah, o ka nuntaknate uh thakpat theih nading lampite zong Topa nangman hong gelsak ta in. Topa, hong tung thak ka u ka naute nangman ompih in. UN card ngah nai lote zong Topa Pasian nangman hong kep hong cinsak a, a sawt lo a UN card te ngah theih nang le Topa, hong kihawm theih nang i zong ah Topa lampi hong honsak thei nangmah na hih man ah Topa, vai khempeuh ah nangma khut sungah kong ap uh hi. O ka Pasian, Topa, hihte bek tham lo in ah ka pawlpi sung uah nangman cidam in ah nangma hoihnate nong musak zel a, a diakdiak in ah Topa, nupi naupaite hi, Nu Cing No, Nu Huai Tawng, Nu Lun San, Nu Ngai Boih, Nu Ana Kim, Nu Tawi Kim, Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Sian Nu, Nu Mang Nu, Nu Niangte, Topa Pasian ka phawk uh, a dang zong om lai ding hi Topa. A naupaite uh cidampi in ah, cidam in ah Topa a suak thei ding in ah nangman thupha hong piaksak in. A kisam sum le paite zong Topa kikhol thei a, hun lap in ah kikhol thei a, Joe a Jireh nainate Topa Pasian nangman hong kilangsak in. O Topa Pasian, a dam lo mun tuamtuam a om ka pawlpi mipihte uh ahi Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Pa Zam Do Pau, Sia Cin Pu Kawlgam pan ahi zongin ah Nu Huai Boih, Nau Lang Pu, Nau Mawi No le veng tuamtuam a dam lote, tua khit ciangin ah tu laitak a zato a om Lian Nun Nu ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Kawlgam a Mangpu i nu le pa, Pu Lian Pau le Ko Cingte ahi zongin ah Topa nangman na ompih a, Mangpi sanggampa hi Vung Deih Lian, Topa Pasian aw, dam lohnate tawh tuni-in ah Sabbath nite ah Topa Pasian, amaute in ah na damsaknate ngakin a om uh hi. Damna Pasian Mangpa nangman amaute damna pia, lungsim damna, taksa damnate pia in ah, aw, nangmah biakpiaknate le nangmah tawh kizopnate nuamtak a nei thei dingin ah tu mahmah in ah amaute Topa nangman a kisap uh damnate hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, suakta takin ah biakpiakna ka neih laitak un ah Topa, thong sungah om ahi Lucas i nu le pa ka phawk uh hi. A sawt lo in ah Topa a suakta thei dingin ah nangman lampi hong bawlsak in. Bek tham lo in ah Topa, ka pawlpi mipihte, ka Zo mipihte, Topa Pasian aw, ka Kawlgam mipihte, thong sungah om, mat le hen thuakte zong ka phawk uh hi Topa, a sawt lo in ah suakta a, tuni tu hun in ah Topa Pasian, leitung mite i hencip zawh loh lungsim suahtakna nangmah tawh kipawlnate zong Topa Pasian nangman hong neihsak ta in. Topa Pasian, nangma thu hong gen ding Pastor Ferrell nangman ompih in. Na Kha Siangtho in makaih in. Ka hunte uh a bul a tawp dong nangman na Kha Siangtho in nong ompih a nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Tua kik ni. Hello. Lungdam hang ei, hunte numtak gualzawhna dingin ah thu patna thu ngetsak siapa tung lungdam hang. Tu-in ah a banzom in ah sumpi neihsa hanthotna lam in pai ding a, neihsa hanthotna thapiakna neihsak dingin ah Pa Em Em Tuang hi ding a, sumpi donsak ding dia cih bang Pa Si Ke Mang le Pa Khai maw, amau hi ding a, tua sungin ah Tang Thang Thang in la hong sa ding hi, tua teng a kizom in ah samto hi ni. Happy Sabbath. Tuni mete Topa Sabbath ni siangtho nite nuamtakin ah ama biakinnte hong puakin ah cidamna ludamna hong pia hi biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni sumpi hanthotna tawh kisai Lai Siangtho mun nih khawng hong sim nuam ing. A masa in ah, Marku a lian 10 a neu 20. Marku a lian 10 a neu 20. Amah in, "Sia aw, ka neu tunga kipanin hih thukhamte khempeuh ka zui khin hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in itna tawh tua mipa enin, "Na khat bek na kisam lai hi. Pai inla na neih khempeuh zuak, na zuak khit ciangin mizawngte tungah na sumkhotte va pia in. Tua hileh vantungah sum na hau ding hi. Tua khit ciangin ka nung hong zui in," a ci hi. Hih Lai Siangtho mun i et ciangin ah, Topa Jesu in ah mete, piakkhiat ding mah na hanthawn in ah, mihaupa in ah, eite zong mete, Topa Jesu nungzuite, Topa Jesu mite hih ciangin ah, bangci, mi huh nuam lo khawng i om leh zong mete, hih Lai Siangtho tungtawnin ah, tha i lak ding. Thukham khawng zui kisak in, ahi zongin ah mete Jesu nei kisak in napi hangin ah, hih ah mihaupa in a cih mah bangin ah mete na khempeuh ka sem khin, thukham khempeuh ka zui khin hi. Bang sem lai ding ka hiam ci-in ah Topa Jesu in a dawnkikna pen, a neihsate zuak dingin ah, tua a neihsate mizawng micimawhte pia ding cih mete, tua hong hanthawn hi. In ah, tulai khuahun tawh themkhat etkak lehang mete, ei Malaysia pen nuamtaka Topa bia thei hi ci om. Kawlgam khuahun tawh i tua ciangin ah, Kawlgam ah i mipih i sapihte ahi zongin ah mete, i pawlpi mite, mi tampi tak galtai cimawh dong tuakin a om hi. Tuate ngaihsut ciangin ah i neihsate a zuak gel lo in ah, zuak nai lo, i zuak nai kei zongin ah mete amau a dingin ah pek khat pek nih cih dan tawh kihuh thei hi. Cihnopna ciangin ah, mi pawlkhatte in ah pen sawma khat ciangciang tawh pen a pe, sawma khat pen i piak khit ciangin ah a pia thei kisa hi hang mete. Sawma khat pen Malakhi sungah a cih mah bangin ah sawma khat pen ei a hi nai lo in ah Pasian in ah hong kop tua pen en amah a pia kik hi hang a, tua pen piakkhiatna hi nai lo hi. Piakkhiatna i cih ciangin ah hih tengah Topa Jesu cih mah bangin ah mete, i neihsa sawma khat ama i piak khit ciangin ah, tua sawma khat khit ciangin ah citpiakna cihte mete, sawma nih, sawma thum cihte a kipan mizawng migentheite huhna pen, tua pen piakkhiatna kici thei pan hi. Sawma khat a pia ciang bek tawh i lungkim nai loh ding tua kihanthawn nuam ing. Tua ciangin ah Lai Siangtho mun khat sim lai ni. Mate a lian, Mate a lian 5 a neu 7. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Den amah tawh kibang pian hi mete. En mi i hehpih zah in ah ei tungah hehpihna hong kinei ding hileh, en bangzah ciangin ah mi cimawh mi gentheite ahi zongin ah mi khatpeuh bang ciangin ah panpih a mete, bang ciangin ah hehpihna i lungsim ah om hiam cih tuni in ah kisittel in ah, i lo khawng i khawh ciangin ah zong mete khaici tam i tuh nopna pen tampi i lak nop man hi. Lo khawng i khawh ciangin ah tawm la nuam kuamah kiom lo in ah lo pen tampipi mete a gawl theithei kikek in ah khaici pen a tam theithei kituh hi. Tu in ah i khiat ding i piak ding sumpite tungtawn in ah a zah 30, 60, 100 dong in ah a ngah kik ding hi lehang i lung a kim ding hiam cih, tuni in ah mimal kim khat ciat thak in ah kihanthawn hi ni, lungdam. Happy Sabbath. Tuni kong lasak ding pen phatna sungah damna om cih tawh Pasian min phatna nei ning. Topa nong itna ka gelgel ciang, gelkhin zo keng e nong itna. din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Nisim naisim kote nuntakna hong cing hong kem Topa, tuni na Sabbath ni siangtho nite nangmah bia dingin ah kong painate uh aw Topa, ko i pumpi bek hong pai hi lo in ah, nang a dingin ah ka phalzah ciat kong kidongkhia uh hi Topa, nangmah in ah na mai nuai ah kong lui uh Topa, sumpite ahi zongin, sawma khatte ahi zongin, citpiaknate a kipan ahi zongin Topa, anpham lungdam sumpite ahi zongin Topa, nangmah in ah a siangtho a namtui in hong sansak inla, a kizatna a kizeknate ah a muibun hong suaksak ngiat ta in, a cing a kemte tungah zong Topa, lungnop khamuannate hong piaksak inla, patau kang meiguta buluhte tawh hong kipelhsak ngiat ta in, mailam ah zong hih sangin a tam zaw kong piak zawh semsem nading sepna bawlnate ah mapai dangpai lawhcinnate hong ngahsak ta in, ci-in muandang suandang nei lo Topa Jesu min suangin nangma khut kuang muanhuai suak ka sumpite uh kong ap hi, sang a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Tua kik ni. Neihsa hanthotna neihsak, Pa Mem Dawng tungah hi zongin ah sumpite neihsa teng donsak, deaconte tungah lungdam hang, a pia kim ciat, mimal kim ciat Topa in a zah za khat, a zah za nih dongin a thupha tawh hong buaksuk ngiat ta hen. Mailam hun ah tampipi a pia zo semsem dingin zong Topa in hong siam ngiat ta hen. Ci-in tuni hun nei ding pa Lai Siangtho teelna mun simna nei ning. Koi kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 22 a neu 2. Piancilna a lian 22 a neu 2, Lai Siangtho puaten kei tawh kibanga simkhawm ni. Piancil a lian 22 a neu 2. Amah in, na it na tapa neihsun Isaac la inla Moriah gamah pai in. Tua lai munah nang kiangah kong gen ding mual khat tungah meihal biakpiakna in amah hong pia in, a ci hi. Khatvei sim lai ning. Amah in, na it na tapa neihsun Isaac la inla Moriah gamah pai in. Tua lai munah nang kiangah kong gen ding mual khat tungah meihal biakpiakna in amah hong pia in, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Topa in mimal kim thupha hong puasuk ta hen. Tu-in ah a ban zom in ah khangnote tung panin ah phatna late ngai hi ni. Siam tak hang ei mate. A patna pen tawm khat hong kituak lo deuh in ah. Mat bang pia ding leng pa bel 99.99999 a pia ding kai ve maw. A siam lua nong kipat taktak uh teh lungdam hang ei. Tua khit ciangin ah, choir pen tua zah a tam i sak pen i kithutuahna hi mate. Aina, tua manin ah khangno en a zong khangno teng khempeuh le a makaite tungah lungdam thu hong ko ung. Kai le tu-in ah, would you please stand up? Pastor Farrell will just come down. Okay. Kai le tuni a i thugen ding pen Pastor Farrell Gara hi in ah, amah pen Union panin ah Youth Director hi. In ah ei ZAC, Malaysia ZAC pawlpi neu lingleng khat i hamphat mahmahna pen bang hiam cih leh, mission te in maw, hi takah Malaysia mission te lah hong pai thei, union level pan zong hong pai thei zel ahih manin ah hih pen hampha hi hang ei. I khua khawng ahih leh union ulian lamte, makai lamte muh ding haksa mahmah ding e maw. Tua manin ah lungdam hang. We would like to welcome Pastor Farrell and his wife, Mrs. Hazel, and beloved son, Leslie, right? Okay. So I would like to introduce first my colleagues, okay? Yeah. Would you please stand up, Pastor Thumung? Pastor Thumung, he is our church assistant pastor. Okay? And now we have two elders, Sia Cin Ngai. Where is Sia Cin Ngai maw? He is our first elder. Then Sia Thang Khek, he is our second elder. Okay, lungdam. Nana tu kivo le. And I'd like to introduce where is our deacon head. Deacon head koi lam pai a le. A hiang hong ding le zong bel kilang khol lo ding ahi ve maw. Koi lam tung peuhmah le. A samsau zeza tawh koi lam om hiam? Kai le lungdam hang ei maw. Bang e. Oh, okay, okay. Ai mah ve maw. Lungdam hang ei. Tua le, would you please come, Mrs. Hazel, Leslie, okay? So, yeah, please come up. Sia Thumung zong pai le maw. Dente man khawng ah, ai zong in ah. Tua, so this is our new church. We moved from that Cheras Shamalin. So where we are using that Shamalin, Pastor Abel and Pastor Francis and other, there's union leaders, they visit here. Now you are the second one. I think first, yeah. Kua le? Bang a? Yeah. Communication director mah te, tua nung a. Yeah, yeah, he came. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, he came. And you are the second, okay? So, actually, we have around 600 members, but unfortunately, very hard to get Sabbath off, Saturday and Sunday. Most of them are working in shops and malls and restaurants. So that's the busiest day, right? But we are doing our best that we are visiting to their places and pray for them. And now, for the first visitors, we used honor with our Zomi traditional shawls. So, Siamah Cing No, maw, Siamah Parte le Nu Khawmpi, Deaconess Head ai na, Nu Khawmpi koi tak a om a le, Nu Khawmpi le Siamah Parte in ah. Hello, we'd like to honor our visitors, okay? This is our Zomi traditional shawl. Yeah. Okay. God bless you. Okay. Yeah. Okay, thank you. And Leslie, you don't get, but you are the reward from God and the heritage and the best, okay, the biggest gift from God for the parents. Okay, thank you. Okay. Tun, would you please, okay, just open. Kamphen dingin ah, Ke Lianpi hong pai le maw. PowerPoint khawng a kisam dan hong gel vo leh. Hey. All right. Blessed Sabbath. Sabbath thupha. It is a wonderful and beautiful privilege for me to be able to be with you here and worship with you here this afternoon. Hih tengah hun pha ngah ka hih manin ah nakpitakin Topa thupha ka sanga nakpitakin ah lungdam hi. This is actually my third visit to the, second visit to the Zomi Church, and then it was my first was the Myanmar Church. That was when I actually met the group. Yes. Malaysia thumveina hi in ah Zomi biakinn te ah kong nih vei tunna hi a, a khat pen Kawl maw Myanmar service ah khat vei na tung ngei ing. And I would like to thank Pastor Daniel for inviting me, for organizing this moment for me to be able to come here, to be able to speak to you, to be able to share with you later on this afternoon with regards to any youth program that we have. Hih bangin ah hun hoih hun pha hong gelsak hong sam ahi Pastor Daniel tungah nakpitakin ah lungdam a, den ciangin ah zong, AY hun ah zong, khangnote a dingin ah tuamin ah hun zang khawm lai ding hi hang. Yeah, and with me, of course, I brought my wife and my son here. Hih tengah ka zi le ka ta zong kong tonpih a. Whenever they can come with me, I will take them with me. A hih theih nak le ka zi ka ta pen ka paipih den ding hi. I will also like to bring greetings from our Malaysia Union Mission. Malaysia Union Mission panin ah zongin ah, na vekpi in ah, kong hopih hi. I hope that there will be more of them that will come here. This is actually new, right? This church is new. Actually, yes. Yeah. So I hope that more of our pastors and our elders from the union will come here and worship with you too also as well. Zumpi lam panin ah, pastor te zongin ah, upate zongin ah, hih biakinn ah hong pai a thangpiak ding ka lunggulh uh hi. It is actually a very interesting period that we are in right now. Tulaitak i dinmun pen lunglut huai mahmah hi. Let me start with a story. Tangthu khat tawh hong pan ning. A friend of mine shared a very interesting post on his Facebook page. Ka Facebook lawmte khat in ah a lunglut huai mahmah post khat hong post hi. Now, this friend of mine owns a shop. Ka lawm, tua ka lawm pen in ah sai khat nei hi. And his shop, what he does is that he will put accessories into cars. Tua sai ah pen mawtaw vanzat a tuamtuamte a man tua zuak hi. One day, what happened was that one of his customer dropped by his shop. Yeah, he went to send his car. Check. Okay. Ni khat tak ciangin ah customer khat in ah van lei dingin ah a sai ah hong pai hi. But the customer was not happy. Ahi hang tua customer pa pen lungkim lo hi. The first thing the customer did when he walked out the car, he started screaming at my friend. Tua a lawmpa sai mai hong tung tak ciangin ah a mawtaw hong khawl in ah hong awng pah buabua hi. Oh, he was very furious. He said, "I pay so much money to install the camera, the front and the back, and it's not working." Heh mahmah in ah ken na sai ah ka mawtaw camera a nung le a mai a ding kong lei pen sum tampi ka bei a, ahi zongin ah tun kingah lo hi, ci-in ah hong hang hi. "You did not do a good job." Na nasep hoih vet kei, nong na bawlsak hoih vet kei. "You wasted my money." Ka sum mawk beisak teh. "Your team just sell me cheap stuff." Nang le na nasemte in ah a tawm man a hoih lopi hong pia hi uh teh. "You cheat me." Hong khem hi uh teh. But my friend came down and asked, "What is the problem, sir?" Tua leh ka lawmpa in ah lungdai takin ah, "Sia, bang buaina om ahia, bang kisam ahia?" ci-in ah hong hopih hithiat hi. But the customer was not happy, still not happy. Ahi hang customer pa pen lungkim tuan lo in ah, lungkim nai tuan lo hi. "I pay so much money and the screen is not working." "Sum tampi ka bei a, ahi zongin ah tun ka video, ka screen pen kingah nai lo hi." And then my friend said, "Okay, let me check what's wrong." "Okay, tua hi leh kei hong check sak in ah, hong check sak in, bang siatna om hiam?" So while my friend was checking the camera, the man keep on arguing and talking and scolding my friend. Tua siapa, a lawmpa in ah a et sungin ah, a bawl sungin ah, tua mawtaw neipa pen hang ziazia, phun ziazia, amah omna panin ah tua bangin ah bengngong cihtakin bengngong hi. Saying the same thing over and over again, saying that, "Oh, you did not do a good job." A gensa khat hong gen kikkik in ah, "Na nasep hoih kei, na van tawm man lua hi," ci-in ah amah kiang hong phunphun hi. And this went on for 15 long minutes. Tua bangin ah minute 15 sung hong zakai ta hi. And then my friend went to the customer. Tua khit zawh ciangin ah ka lawmpa pen customer khat pa kiangah hong pai in ah, "I know what the problem is." "Tun hih tengah bang kisam hiam cih thei ta ing." "Do you see this wire?" "Hih wire pen na mu hia?" "Do you see there are bite marks on the wire?" "Hih a wire tungah zusa in ah a pet na mu hia?" "The wire, the rat come and bite the wire." Zusa hong pai in ah tua a wire khau pen hong pettatsak hi. The customer was even more angry. Customer pen lungkim ding a zak leh hong heh semsem lai hi. "My house no rat." "Ka inn ah inn om lo hi," ci dek. "Ka inn ah zusa om lo hi." "How dare you say that my car have rat?" "Bang hangin ah hih ka mawtaw ah zusa om ci-in ah hong gen thei na hiam?" "I don't like what you say." "Na thugen deih vet keng." "This is not right." "Man lo hi." "How come you say that my house have rat?" "Bang hangin ah ka inn ah zusa om hi hong ci ngam na hiam?" And my friend said, "No problem. I can fix. I can fix. Don't worry." "Lunghimawh ken, ken hong bawlsak thei hing." "Yeah, you fix, but I don't like." "Ahi hangin na bawl thei hangin hoihsa keng, deih keng." "How come you say my car got rat?" "Bang hangin ah ka mawtaw ah zusa om ci na hiam?" So while my friends was fixing the wire, the man was complaining that, "I don't like. You say, accuse me, my house is dirty." Lawmpa in ah mawtaw a bawl sung, a bawlbawl kawm sung in ah lawmpa in ah tua customer pa in ah ka mawtaw ah zusa om lopi om nong ci hi ci-in ah a hanna hong behlaplap hi. And he was showing this all throughout while my friend was fixing the wire. Amah a hanghang laitakin ah lawmpa pen mawtaw bawl mah in ah hong buaibuai hi. 10 minutes after fixing, my friend said, "You see, now the camera is working." Minute 10 khit zawh ciangin ah, "En o hiah, mawtaw pen camera te kingah ta hi." "Yes, you fix." "Nang bawl hi ve cin," ci. The customer said to him, "Yes, you fix." Customer pa in ah, "He, nang bawl hi ve cin," ci. "But I don't like." "Hang deih keng," ci veve. "Because you say the rat bite the wire." "Bang hang hiam, bang hang deih lo ka hiam cih leh nang zusa in pet ci na ciangah deih keng," ci. "I feel very angry because you say that the wire, the rat bite the wire." "Hih tengah dat khau pen zusa in pet ci na ciangin ah ka heh hi," ci. So my friend tried to calm him down. "Okay, sir, we already fixed the problem. We know the problem. It's just the wire. Yes, it got bite mark." Tua leh lawmpa in zong buaina om lo theithei dingin ah, lunghimawh ken, bangbang ahi zongin ah tun a sia pen kingah ta hi ci-in ah damtakin hong gen hi. "No, no, no. You're bad. You're wrong," he said. "Hi lo hi, hi lo hi. Nang khial hi teh, nang na hih dan man lo hi. Na pau dan man lo hi," ci-in hong gen veve hi. "You said that the rat bite the wire." "Nang zusa in ah tua dat khau pen pet hi na ci hi." "You're wrong, you're wrong." "Khial teh, khial teh." "Okay, okay," my friend said, "Okay, okay, okay, okay." Lawmpa in zong, "Okay, okay," ci-in ah. "I bite the wire." "Keimah hi ngei a pet," hong ci ta hi. Zusa pet cih pen lungkim lo ahih ciangah maw. Yeah, "I was the one who bite the wire." "Ken pet nuam ka hih ciangin ah na dat khau pen ken hong petsak hing," ci. At that moment, the customer kept quiet. Tua laitakin ah customer a cih nang thei nawn lo in ah bangmah pau nawn lo hi. Do not know how to reply back to my friend. Bangci dawn ding cih thei nawn lo hi customer pan. Went into his car. A mawtaw kiangah hong pai in ah. And my friend said, "It is free. We fix it for free." A laka in hong bawlsak hing. And then he went and left the shop without saying anything. Tua panin ah customer pa zong bangmah pau nawn het lo in ah sai panin a mawtaw tawh hong pusuak hi. Let's bow heads for prayer, for a short prayer. Let's bow heads for a short prayer. Thungen pan ni maw. Let's pray. Father God, at this very moment, dear Father, I call upon the power of the Holy Spirit to be with us, so we will be able to listen to your words and your words only. May your presence be upon me. Use me, Lord, as your mouthpiece this afternoon, dear Lord. As I ask this, Lord, in your name we pray. Amen. Sometimes when we are given something, sometimes when we are given something, Khat veivei ciangin ah mi khat tungah na khat i piak tak ciangin ah, when we ask from the Lord something, Pasian tungah na khat i nget tak ciangin ah, and the Lord gives it to you, Pasian in ah hong pia hi. And most of the time, after we receive what God has given to us, we forget about God. I deih i sap Pasian tungah i nget khit zawh tak ciangin ah Pasian in hong pia in ah, Pasian in hong piak khit tak ciangin ah hong piapa Pasian pen i mangngilh thei zel hi. It is very human of us, when we get something, we always forget the one that gives. Ei mihingte pen mi khat tung pan na khat limlim i ngah tak ciangin ah hong piate pen kimangngilh pahpah thei hi. So this morning's sermon Tuni zingsang in ah kong hopsawn ding thu in ah is exactly pointing towards where does Abraham's faith lies. Tua dan in ah mate Abraham in ah khemna a tuahna thu hong gen ding hi. Okay, if you were to look at Genesis 22 verse 2. Piancilna a lian 22 a neu 2na i et tak ciangin ah. Do I have the clicker? Can I have the clicker? Oh. All right. Thank you. Let's turn our Bibles to Genesis 22 verse 2. Lai Siangtho sungah lut ni, Piancilna a lian 22 a neu 2. And I'll read you our Bible text this afternoon. Tuni in ah tua Lai Siangtho hong sim ning. And it says here, this is what the Lord says to Abraham. Hih kammal pen Pasian in ah Abraham tungah a gen thu hi. He said, Amah in ah. I'll just read the whole Bible text and then you read this one, right? All right. Okay, let me read this one first. He says here, "Take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you." Amah in, "Na it na tapa neihsun Isaac la inla, Moriah gam pai in, tua lai munah nang kiangah kong gen ding mual khat tungah meihal biakpiakna in amah hong pia in," a ci hi. If we look at this story, Hih tangthu i et tak ciangin ah, we know that Abraham and Sarah waited for this moment. Abraham le Sarah in ah hih hun dingin ah, hih tapa neih hun dingin ah sauveipi ngak uh hi. His firstborn child with Sarah. Sarah tawh a neih masak pen a tapa. And it was promised far earlier in the chapter. A masa lamin ah Topa i kamciamna tapa. Where we are going to look at the earlier stages where Sarah pleaded to the Lord, "Lord, give me a child." Hih tangthu a masa lamin ah Sarah in ah hih Isaac a ngah nadinga Pasian tungah thu ngen in ah, "Topa, hehpihna tawh tang pia in," ci a nget. And then you see here in verse 20, in chapter 22, verse 2. Hih tengah a lian 22 tang 2na ah, the Lord is asking Abraham, "Take Isaac and make him the burnt offering." Pasian in ah Abraham tungah a tapa neihsun Isaac hong ngen ta in ah, meihal biakpiakna hong pia in ci-in ah hong ngen ta hi. Now, it is very interesting that the Lord gives, Tu-in ah nakpi takin ah lunglut huai mahmah ta hi. Pasian in ah hong pia in ah. The Lord provides. Pasian in ah hong sik in ah. The Lord answered the prayer. Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah. Now the Lord wants to take. Tun Pasian in ah la kik nuam ta hi. It does not make sense. A khiatna om lo hi. If we were to think about it, why would the Lord answer, provides, and now He wants to take away? Bang hangin ah aman hong pia, i thungetnate hong dawng a, bang hangin ah tun la kik nuam zenzen hiam? This is a time where we will have to sit down and look at what happened so that we will understand why did the Lord put this test on Abraham. Tu-in ah damtakin ah, tu-in ah i ngaihsut ding pen, bang hangin ah Pasian in ah hih bangin ah Abraham tungah zet hiam? The Moriah moment Hih Moriah munah is when the Lord provides your need. Pasian in ah na i kisapnate hong sik a. While testing your faithfulness. You can continue. Okay. While testing your faithfulness as a reminder that God promises. Pasian in ah amah i kamciamte, mare, amah i hong siknate hong phawksak nading i upna hong sitna mun hi. God will provide and preserve you. Pasian in ah hong sik ding a, Pasian nang tungah hong citak ding a. But the point is, the Lord always want you to remember that He is the one that provides. A thupi penpen ah tua hong sikpa, hong piapa, hong huhpa pen i phawk den ding aman hong deih hi. I saw many of us here are parents. Hih tengah nu le pa tampi kong mu hi. I was really blessed with the three little kids that were singing during offertory just now. Hih tengah naupangte Lai Siangtho khawng sim ka muh ciangin ah thupha ngah kisa mahmah hang. The kids were singing. Naupangte la hong sa in ah. I like the one that was in the middle. Dena Thangthangte mare, Muan Lian. The smallest. Khual ngaih pen. Hang ngah mahmah ing. Yeah, the one was the bravest. Hangsan sa pen ing. I'm not sure whether he actually really sing. A sak taktak le sak taktak lo bel cian keng. But what if the Lord calls you and said that, "Take this child, give him back to me"? Pasian in ah hih na tapa hong paipih inla kei tungah hong pia in ci leh bang na ci uh tam? And the reason why we need to know and ask this question is because the Lord is asking where your love and loyalty lies. Pasian in ah hih bang hong nget tak ciang i ngaihsut ding a thupi penpen bang hiam cih leh, Pasian tungah na cihtakna bang ciang hiam cih Pasian in ah hong thei nuam ahi hi. All throughout the book of Genesis, where it start talking about Abraham, the Lord knows who Abraham is. Pasian in ah leitung khempeuh a piansak cil in ah Adam a bawl tung panin zong Pasian in ah Abraham kua hiam cih thei khin hi. If you turn your Bible to Genesis 12, verse 4. Lai Siangtho na lem leu cin, Piancilna a lian 12 a neu 4na ah. You can see right here that the Lord has instructed Abraham to leave the house. Pasian in ah Abraham a inn pan a pusuak ding gen hi. And he says here, "So Abraham went as the Lord had told him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he departed from Haran." Tua ciangin Topa gensa bangin Abraham pai a, Lot in zong a zui hi. Haran panin a paikhiat in Abraham kum 75 a pha hi. The Lord said, "Go." Pasian in ah paikhia in ci hi. And the Lord tells Abraham that you better take your servant with you and you leave your home. Na nasemte na paipih ding a, ahi zongin ah na inn na nusia ding hi ci hi. Because God knows that Abraham is an obedient servant. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah Abraham pen a thumang mahmah a nasempa ci-in ah thei hi. If we look at Genesis 14 verse 20. Piancilna a lian 14 a neu 20 i et tak ciangin ah. We can see right here what exactly Abraham did to prove that he is a faithful and truthful servant. Hih munah Abraham pen thuman nasem, a citak nasem ahihna kilang hi. And it says here, Hih tengah bang gen hiam cih leh, "And blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand." And Abraham gave him a tenth of everything. Na galte na khut sungah hong pia a sang pen Pasian in thupha ngah hen, a ci hi. Abraham in na khempeuh sawma khat ama tungah a pia hi. Abraham returned his tithe. Abraham in ah ama neihsa sung panin ah sawma khat pia kik hi. A tenth of everything to the priest of Melchizedek. Melchizedek tungah a neihsa sawma khat hong pia hi. Then we see here that God sees Abraham as a man of strong faith. Hih munah Abraham pen upna a citak mahmah, Pasian tungah a citak mahmah mi ahihna i mu thei hi. Then you can see here in Genesis 14 verse 22, right below, you can see here. A nuai deuh ah, a neu 22na ah. This is Abraham's response to the king of Sodom at that moment. Hih pen Abraham in ah Sodom kumpite tungah a dawnkikna ahi hi. And he says here in verse 22, "But Abraham said to the king of Sodom, 'I lifted my hands to the Lord, God Most High, professor of heaven and earth.'" Amen. Ahi hangin Abraham in Sodom kumpipa kiangah, "Vantung le leitung a bawl sang pen Topa Pasian tungah ka kiciam khin zo hi." We can see here that Abraham is praising the Lord. Hih tengah Abraham in ah Pasian a phatna kimu thei hi. Abraham is looking towards the Lord. Abraham in ah Pasian a etdetna kimu hi. Because he loves and he adores God the most. Pasian it ngiat in ah Pasian thupisak in ah zahtak ngiat hi. And God knows that what he will do for Abraham. Pasian in ah Abraham tungtawnin bang sem ding cih pen thei hi. If you look at Genesis chapter 17, verse 4. Piancilna a lian 17 a neu 4 i et tak ciangin ah, you can see here God made a promise to Abraham. Pasian in ah Abraham tungah kamciam na pia hi. He says here, "As for me, this is my covenant with you. You will be the father of many nations." En in, nang tungah hih thuciam kong bawl hi. Nang pen minam honpite pa na hi ding hi. So the Lord knows who Abraham is. Tua ahih manin ah Pasian in ah Abraham kua hiam cih tel mahmah hi. He knows the faith of Abraham. Abraham i upna zong tel hi. He knows that Abraham will obey him. Abraham in ah ama thu mang ding cih zong thei hi. He knows that Abraham will be truthful and faithful to the Lord. Abraham pen ama tungah thuman ding a citak mahmah ding hi cih zong Pasian in thei hi. But like any one of us, Abraham is also a sinner. Ahi hangin ah eite dan mah in ah Abraham zong mawhna nei mi mah na hi gige hi. Abraham is not perfect. Abraham pen a kicing mi vantung mi bangin ah a kicing mi zong hi lo hi. Abraham also falls into temptation. Amah zong ze-etna sungah na puk thei hi. Because when we look at the Bible and if we read Genesis 12 and verse 13 and Genesis 20 verse 2. Hih tengah Lai Siangtho Piancilna a lian 20 a neu 2 le. Do you know that Abraham lied twice in the Bible? Tua Lai Siangtho munte i et tak ciangin ah na thei kha uh tam? Abraham in ah Pasian nih vei sitset na khem ngei hi. He lied twice. Nih vei tak na khem hi. And do you know what he was lying about? Aman bangci khem cih zong aman thei hi. Can you remember his lie? What was his lie? Bang hiam a khemna na phawk kha uh hia? The first time he was lying about his wife, right? A khem masak pen ahih leh a zi tawh kisai a khemna hi mate. You can see that in Genesis 12 verse 13. Tua pen bang munah kimu thei hiam cih leh Piancilna a lian 12 a neu 13 ah. And we saw that Abraham and his wife, or this time they were Abraham and Sarai, Abraham and Sarah were on their way to Egypt. Abraham le Sarah pen Egypt gam manawina hong pai tak ciangin ah. Now he said that if I were to make you and call you my wife, I will be dead. If he were to say that Sarah is his wife, when he reached Egypt, he will die. Oh. Egypt gam i pai tak ciangin ah, nang pen ka zi hi hong ci leng pen, hong kithat lum kha ding ahih tak ciangin ah. The Egyptian will kill him. Egypt ten hong that lum ding hi. Because my wife is too pretty. Bang hang hiam cih leh ka zi pen a mel hoih lua mahmah ahih tak ciangin ah. So what did he say? Don't call me your husband. You are my sister. Kei pen na pasal hong ci ken la, ka sanggampa hong ci in, ci-in ah Abraham in Sarah tungah vaikhak hi. I guess Abraham's wife was really pretty. I think. Abraham i zi Sarah pen ithuai mahmah, melhoih mahmah hi ding hi. Because the prince of Egypt saw and told the Pharaoh, "There's a great beautiful wife, a beautiful woman." Egypt gama kumpipa tapa in hih nu a muh tak ciangin ah, hih tengah nungak hoih mahmah khat mu ing, ci leh. Now, if you really think about it, the first thing that Abraham thought was not about the safety of his wife. A masa penpen in ah Abraham i ngaihsutna pen bang hiam cih leh, a zi buaina a tuak loh nading cih ngaihsutna hi masa lo hi. It was not the safety of everybody else. Midangte i lungmuanna a ngah nading, midangte i adingah a ngaihsutsak hi lo hi. He was afraid that he is the one that will die. Aman amah a sihkhak ding, amah a lau, amah pen amah le amah dingin ah a lau ahi hi. And we know the story that Pharaoh was very upset when he found that Sarah is not the sister, but Abraham's wife. Pharaoh kumpipa in ah Abraham i sanggamnu hi lo a, Sarah pen Abraham i zi cih a theih tak ciangin ah a lungnuam het lo hi. If we look at verse 13, let me read the Genesis 12, verse 13. Piancilna a lian 12, a neu 13na i et tak ciangin ah. And he says here, "Say you are my sister, that it may go well with me because of you, and that my life may be spared for your sake." Nang pen ka sanggamnu ci lehang, nangmah hangin kei a dingin ah thu hoih, thu hong hoih zaw ding a, nangmah hangin ka suakta thei kha ding hi, a ci hi. Now, I want you to look at this text and I want you to turn to Genesis 20, verse 2. Hih na lungngaih kawm un ah, Piancilna a lian 20 a neu 2na en kik ni. And he's doing the same thing again. Tua dan mah in ah khatvei hong gamta kik hi. Now he's meeting someone by the name of Abimelech. Abimelech a kici mi khat tawh hong kimu hi. If you read verse 2, Genesis 20, verse 2. Piancilna a lian 20 a neu 2na i et tak ciangin ah. And Abraham said of Sarah his wife, "She is my sister." And Abimelech king of Gerar sent and took Sarah. Abraham in a zi Sarah pen ka sanggamnu hi, ci hi. Gerar kumpipa Abimelech in mi sawlin Sarah samsak hi. You see, he lied twice about who his wife is. Na mu hia, Abraham in nih vei tak a zi tawh kisai in ah mi khem hi. That is not the only thing that Abraham did. Tua ciang bek hi lo in ah Abraham in tua sangin ah tamzaw hih lai hi. The Abraham was also very impatient about the promise of a son born from him. Abraham pen Pasian i kamciam ama tungah a tun theih nadingin ah lungduai het lo hi. If you turn to chapter 16 of Genesis, Piancilna 16na i et tak ciangin ah, you can see there how Sarai was asking Abraham to go with her maid, Hagar. Ana, Sarai in ah Abraham kiangah sawl in ah, a nasemnu tawh ta neih dingin ah hong sawlna, Piancilna lian 16na kimu thei hi. Because they cannot wait for the Lord's promise. Bang hang hiam cih leh Pasian i kamciamna amau tungah a tun ding pen ngak zo lo uh hi. And we can see here in Genesis 6 verse 1 to 3, Abraham acted on his own. Piancilna a lian 16 a neu 1 panin ah 3 i et tak ciangin ah Pasian i kamciam a tun theih nadingin ah Pasian i sawl, Pasian i sepna ngak loin amau le amau in ah hanciam in ah hong sem uh hi. And yet the Lord has already promised Sarah that the child that will be given the promise of the covenant must come from her. Pasian i thuciamna, minamte i, mihonpite i pa hi a cih kamciamna Pasian in Abraham tungah a neih pen Sarah tung ngek tektek panin hong pai ding cih kamciamna om hi. We understand perfectly clear what was going on here. Hih tengah bang teng piang hiam cih pen i tel mahmah hi. In our human mind, ei mihingte ngaihsutna ah, who is able to give birth when you are the age of 80 years old? Kum 80 a pha khin numei khat adingin ah bangci danin nau suak ding? What more if you're 90 years old? Kum 90 hi leng e bang piang thei mawk ding maw taw? Yet again, we forget that it is the Lord that made the promise. Hih tengah i phawk khak loh khat pen tua kamciam a piapa pen Pasian ahih lam kiphawk kha lo citciat hi. This is exactly when people say age is just a number. Hih munah mite kampau khat bang hiam cih leh kum i cih pen nambat hi lel hi. God does not look at your age. God looks at what He can do. Pasian in ah nang kum bangzah cih hong en lo a, Pasian in ah nang tungtawnin bang sem thei cih bek mu hi. So when God says, "Sarah, you're pregnant at 90 years old," she will be pregnant at 90 years old. Pasian in ah Sarah tungah kum 90 na phak ciangin ah nau na pai ding hi a cih leh kum 90 phak ciangin Sarah nau pai ding hi ziau hi. And we can read here in Genesis 17, verse 15 to 16. Hih tengah Piancilna a lian 17, a neu 15 le 16na ah sim thei hi hang. Sarah is 90 years old. Sarah pen kum 90 pha ta hi. Anyone that is 90 years old are already grandparents. Hih tengah kum 90 a phate pen i pite, i pi gualte hi ta hi. Is there anyone here 90 years old? Hih tengah kum 90 a pha nupi om hia? Even when we reach the age of 60, we said that, "Oh, close shop. We don't want that baby anymore." Hih tengah kum 60 i phak le zong mate, kongkhak kikhak ta hi ci hi. People are asking my wife and I, "Why only one child?" People are asking me why I only have one son. Pasian in ah, bang hang, mihingte in ah bang hangin ah ta khat bek nei ci-in ah i dong thei hi. Then we have to tell them a long story of why it did not happen. Bang hangin ah ta khat bek nei ci-in kidot tak ciangin ah thu saupi i gen, tangthu saupi i gen kul thei zel hi. And everybody is telling us is that, "Oh, you guys are still young." Mi in ah, na kum uh tawm lai, ta tampi nei lai un hong ci thei hi. But my wife answered that we are too tired of taking care of babies. Tua a gen pen amau hi mate. In ah, bang hang hiam cih leh ta khat bek ka neih uh pen, ta neu dangte ka neih kik ding uh pen gim lua ta hi ung ci-in ah dawng uh hi. My son is turning 18 this year. Ka tapa pen tu-in ah kum 18 tukum in ah pha ding hi ta hi. That would be like non-stop for me. I put him to school, by the time when he finished, the other one will go to school. Amah sang a man thei lo nasep tawh kibang ding, amah sang hong man tak ciangin ah a dang khat khak kul zel ding ahih manin ah. But here the Lord told Sarah that you are going to be the mother of all nations. Hih tengah Pasian in ah Sarah tungah nang pen minam honpite i nu na hi ding hi ci-in ah gen hi. Read with me in Genesis 17, verse 15 to 16. Piancilna a lian 17, a neu 15 le 16na i vekin ah simkhawm ni. And he says here that, "And God said unto Abraham, As for Sarai thy wife, thou shalt not call her the name Sarai, but Sarah shall her name be. And I will bless her and give thee a son also for her. Yea, I will bless her, and she shall be a mother of nation. Kings of people shall be of her." Tua ciangin Pasian in Abraham kiangah, na zi Sarai ahih leh ama min Sarai na ci nawn kei ding a, a min dingin ah Sarah hi ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah tawh tapa khat kong pia ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah minamte ii nu hi ding hi. Mihingte kumpite ama sung panin ah hong piangkhia ding hi, a ci hi. Now you can see here, Abraham was promised the father of all nation. Hih tengah Pasian in ah Abraham pen minam khempeuhte pa hi dingin ah kamciamna pia hi. And Sarah was given the title of mother of all nation. Sarah leuleu ciangin ah minam khempeuhte ii nu cih min kipia hi. Sarah was 90 years old. Sarah pen kum 90 hi ta hi. She is not supposed to be having a child at 90 years old. Amah ngaihsutna panin ah kum 90 a phak khit zawh ciangin ah nau nei ding cih pen piang thei nawn lo hi. But the God that we serve promised. A na i sepsak i Pasian, tu laitakah i Pasian pa in ah kamciam pia hi. Provided. Sik hi. And answered Sarah's prayer. Sarah ii thungetna zong dawng hi. At the age of 90 years old. Kum 90 phak ciangin ah. This itself is a story that the Lord can do impossible things in your life. Hih tangthu tungtawnin ah Pasian in ah nang tungtawnin ah zong a piang thei lote piangsak thei hi cih i mu thei hi. Yes, the Lord took his time to answer Sarah's prayer. Hi mah hi, Pasian in ah Sarah ii thungetna a dawn nadingin ah hun tampi kai mah hi. But the Lord always answers. Bangzahta a zakai hangin ah Pasian in ah i thungetnate hong dawng den hi. Now, when the Lord gives, Tun Pasian in ah hong pia ta in ah, why would the Lord in Genesis 22 verse 2 says that, "Use this child that you love and make him a burnt offering"? A piak khit zawh tak ciangin ah tun bang hangin ah Pasian in ah na it mahmah khat bekbek na neih na tapa hong paipih kik inla meihal biakpiakna hong pia in ci ahi hiam? Is it because now the Lord want to take it back? Bang hangin ah Pasian in deih kik maw leh? What did Abraham and Sarah do to deserve this? Hih munah Sarah le Abraham in ah bang ngah ding kilawm ahi hiam, bang cih ding kilawm ahi hiam? If this were you, what would be your response to the Lord? Hih munah nang om zenzen hi lecin Pasian tungah bangci dawn ding na hi hiam? How will you respond to God if you are in Abraham's situation? Abraham dinmun ah om hi lecin Pasian ii ngetna pen nang bangci dawn ding na hi hiam? Will you be confused? Na lung a mang kei diam? Will you be angry or upset? Na heh mahmah ahih kei leh na lung a nuam vet lo na om diam? Or will you refuse to obey the Lord's command? Pasian ii thupiakna, Pasian ii ngetna pen nial ding na hiam, ahih kei leh thu mang mai ding na hi hiam? My son, my only son that we have right now, we can consider him our miracle little baby. Kei ko a dingin ah ka neihsun uh ka tapa, ka tapa khat neihsun uh pen ko a dingin ah a lamdang tapa ci-in ah ka ngaihsun uh hi. Correct me if I'm wrong. When you were 34 months, right? 30 weeks. 34, 34, okay, not months, sorry. 34 months is an elephant, sorry. 34 weeks pregnant. Kal 34 nau a pai khit zawh tak ciangin ah. That Friday, we just came back from the hospital on Friday for her normal checkup routine. Zato ah Friday ni kilak in ah tua kilakna pan ah inn ka ciahna uh ah. My wife and I has always been praying that, "Lord, if we were to be given a child, give us a child, we will not put a date on it." That's what we said. A date on it. A date, like we will not say that, "Okay, in 5 years' time, I want to have a child." No. We just said, "Lord, you give, we accept." That's what my wife did. Okay. Bang bang ahi zongin ah Topa aw, ta nong piak leh a tu, bangmah tua ci ding, tua ci ding ka ci kei ding uh ahi zongin ah nong piak leh lungdam ding hi ung ci-in ah ka gen uh hi. We did not plan, we did not want to plan, or we did not want to say that, "Okay, after working for 5 years, then we will have our first child." We said, "Lord, if you give us, we will receive." Oh, Ka zi tawh ka kiten khit zawh kum 5 tak na ka sep khop khit zawh tak ciangin ah nau ka nei ding uh cih danin ah geelna ahi zong vaihawmna ka nei kei uh a, Pasian in hong piak hun hun ciangin ah neih ding ci-in ah ka khensat uh hi. I'm not sure about what my wife's prayer is, but I know my prayer was that, "Lord, if he's gonna be my first child, let him be a boy." Ka zi in ah bangci thunget hiam thei keng, a yang kei thunget nai leh, Topa, ta nong piak masak penpen, nong piak leh a masa penpen pen pasal hong hisak in ci-in ah ka ngen hi. The reason why is that if I were to get a boy, if we were to get a boy, that boy will be loved by the whole family. Tapa nei zenzen hi leh ung, ka deihna a hang pen ka innkuanpih khempeuh hong itpih ding hi. In my family, I'm the only boy, 'cause myself and my sister. Kei nuntakna kei bek pasal ka hi a, kei le sanggamnu khat om hi. My wife, they have three daughters. Ka zite ahih leh amau unau numei thum hi-in ah. So the perfect one to have a son, if I were to have a son, we give them a grandson. Tua ahih manin ah ka zite innkuan sungah zong unau pasal om lo, amau unau ah zong amah bek unau ahih tak ciangin ah tapa nei leng hih numei khempeuh in hih pasal pen it ding ahih manin ah tapa ka deih mahmah hi. The Lord answered the boy part. Pasian in ah pasal ka nget pen hong dawng hi. God gave me a son. Pasian in ah tapa pasal hong pia hi. And we wanted to say that the Lord may be healthy, and he was healthy. Pasian in ah a cidam ding ka ngen uh a hong cidamsak hi. He was moving so much in the mommy's tummy. A nu gil sung a om lai-in zong tang, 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 tang hi. Because my wife was saying, like, "Look at him." Grrr. Ka zi in ah, en sin ka gil, krok, krok ci-in ah tang ziahziah hi ci. That I think he felt there was so much space inside, he can go from the left to the right, up and down. In ah ka tapa pen a nu gil sung a om lai-in ah vei tawh tak tawh kileh ziahziah dingin ah ka um hi. But on his, I think his fifth month of when we were checking him, the doctor cautioned us, told us something. Yeah, the doctor shared with us something. That the umbilical cord was around his neck. The umbilical cord was around his neck. Oh, okay, okay. Kha 5 a phak tak ciangin ah zato ah ka va kilak uh a, siavuanten bang gen hiam cih leh a laigui teng pen mate ok hi ci. Papi ten thei, tangval ten thei lo e maw. Because he moved too much. Bang hang hiam cih leh amah tang, tang, tang ahih tak ciangin ah a lai ok kha cih dan hi. And the doctor said, "Don't worry, he will come out of it." Lunghimawh kei vo, hong pusuak limlim ding hi ci hi. And that Friday when we checked on her 34th week of pregnancy, kal 34 a naupai khit zawh ciangin ah Friday ni khat, a pongman zato ka kilakna uh, ka ciahna uh panin ah, everything is normal. Na khempeuh a ngeina bang. But then come Saturday, my wife said, "How come our baby is not moving that much?" Sani ni hong tun tak ciangin ah, Sabbath ni hong tun tak ciangin ah, bang hangin ah i tapa nidang zah in ah hong tangtang nawn lo hiam ka ci hi. And just like me, I joke about it. Kei pen ciamnuih uk ka hih tak ciangin ah ka ciamnuih bawl hi. And I said, "Maybe he's tired moving from left to right." Amah tawl phot hi inteh, tawmvei a tawl ngai hi inteh ci-in ah ka ciamnuih hi. So I said, "If we still don't feel that he is moving that much, let's go to the hospital on Sunday." Hi in ah tuni bup bangmah tang nawn lo ahih leh zing ciangin ah Sunday ni zato kilak kik ni ci-in ah ka gen hi. But my wife has been talking to the baby and saying that, "Baby, whenever you're ready, please come out." Ka zi in ah a gil sungah a om a tapa hopih in ah, "Bawi aw, na kigin peuhpeuh ciangin ah hong pusuak in," ci-in ah hopih hi. So we went to the hospital. On Sunday. On Sunday, we went to the hospital. Sunday ni zingsang zato ah ka va kilak uh a. And then she was telling to the doctor, "The baby is not moving as active as how the baby should be moving. He's always very active moving." Siavuante kiang aman gen in ah, "Ka nau pen nidang zah in ah tangtang nawn kei vo," ci-in ah hong gen hi. And then the doctor start checking. The nurse checked her. Tuna piu siamahte in ah hong check ziahziah ta in ah. Put all the machines on her to test the baby's heartbeat. Setvan tuamtuamte a pumpi tung hong koih in ah nau i a lungtang kisai cihte hong en uh hi. And then when the doctor was trying to find the heartbeat of the baby inside, Siavuante in ah nau i a lungtang kisai en ding a sawm tak uh ciangin ah, all of a sudden we can hear the sound goes dup, dup, dup. The heart of the baby is always fast. Aw, in ah nau i a lungtang kisai pen dup, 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 dup ci-in ah manlang takin ah hong kisai hi. Then slowly the dup, dup, dup becomes dup, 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 and silent. Aw, tua khit zawh ciangin ah ngaingai laitak uh a, tua den ah a lungtang kisai dup, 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 dup ci-in ah hong khawl hi maw. And silent. Dai dide ta. And the nurse took a machine. I don't know what was it that she took, but it actually shocked her on the side. Aw, tua ciangin ah siavuante in ah set khat la in ah mate, video sungah bel mu ngei ngei ken, tua a pangah bih in ah. And as soon as, I think it's something that vibrates, right? Yeah, something that vibrates very strong. And then the doctor placed it on her belly. A gil ah tua ki-shock e maw, vibrate, phone vibrate dan a kilingte koih in ah tua hih tengah a gil tungah nga uh hi. Then all of a sudden that silent become dup, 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 faster. Tua khit zawh tak ciang den a dai dide pen tua siavuante in tua tawh hong hih tak ciangin ah a lungtang kisai pen hong kisai kik in ah dup, dup, dup ci-in ah a ngeina bangin hong pai kik hi. It became fast. Hong manlang tektek hi. And then what happened was that the nurse kept everything and went and talked to the doctor. Nurse te in ah a vante uh koih in ah siavuante tungah thu hong gen in ah. I think within 30 minutes, she was already in the emergency room. Minute 30 khit zawh tak ciangin amah emergency room ah hong lut ta hi. Well, the Lord answered our prayer. Pasian in ah i thungennate hong dawn tak ciangin ah. My son was obedient enough to come out. Pasian in ah ka ta in ah pusuak in cih pen thu hong mang in ah. But not at the right time. Ahi hangin ah a hun man pha lo hi. Because what happened was that he moved so much, his neck is outside of the umbilical cord. That was okay. But what happened is that the umbilical cord tied. He tied the umbilical cord. I don't know what he did inside. Okay, den a mate, a ngawng ah a kivia a laigui pen na kigak lua ahih tak ciangin ah. From that day, from that point on, I said, "Oh my goodness," I said, "I don't think I'll be able to go through that day again." Tua ni laitakin ah, hih bang nite maw, ut nawn keng, kantan zo kei ning ka ci hi. And then now we see that Abraham is in a situation where the Lord wants to take his son away from him. Tu-in ah Abraham pen a neihsun a it mahmah a tapa a ngetna dinmun hong tung ta hi. And as obedient as Abraham did, as obedient as Abraham can be. Pasian thu a manna pen mate, nasia mahmah hi. In Genesis 22 verse 3, we can see that Abraham rose early in the morning, saddled on his donkey, and took two of his young men with him and his son Isaac, and he cut the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had told him. Piancilna a lian 22 a neu 3na, tua ni zingsang tung Abraham hong tho in ah, Lai Siangtho sim mai ni ngei maw. Tua ahih ciangin zingsangin Abraham tho baih a, a la tutphah vawhin ama nasem tangval nih le a tapa Isaac tawh a paipih hi. Amah in meihal biakpiakna dingin sing ek a, ama tungah Pasian gensa munah a pai hi. Abraham did not have time to question God why. Abraham in ah Pasian tungah bang hang hiam ci-in ah dotna dotman hun om lo hi. The Abraham did not sit down and said, "Lord, please negotiate with me." Topa aw, ci-in ah tu phot in ah kikum phot ni ci-in ah kidek man hun ding om lo hi. Abraham just followed exactly what the Lord asked him to do. Abraham in ah Pasian in ah amah i tungah a gen bangin ah zui pah ziau hi. Now we know that Isaac is actually very intelligent. Isaac pen mipil, a pil mahmah naupang no khat hi. Because in verse 7 of Genesis 22, Piancilna a lian 22 a neu 7na ah, he asked the father. A pa kiangah hong dong hi. Then Isaac said to his father Abraham, "Father." And he answered, "Yes, my son." And he said, "Here are the firestone, the wood, but there is no sheep for the burnt offering." Isaac in ah a pa kiangah, "Pa," ci-in ah, tua khit zawh ciangin Abraham in ah zong, "Ka ta, bang hiam?" ci-in ah hong dot tak ciangin ah Isaac in ah, "Hih tengah meihal biakpiak nadingin ah suang taute om a, a sing zong om a, a tuu om lo hi. Meihal biakpiak nading tuu koi ah om hiam?" ci-in ah a pa kiangah hong dong hi. Now this boy knew that there was something missing in their journey. A khualzinna lampi uah hih naupang nopa in ah a kisam khat om hi cih pen hong thei hi. And you can see that there is the sheep for the burnt offering is not there. Tengah meihal biakpiak nadingin ah tuu om lo hi cih pen hong thei hi. And let's see what is Abraham's response to the son. Hih tengah Abraham in ah a tapa tungah bangci dawn hiam cih en ni. And he says here, "God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son." And then two of them went on together to Moriah. Hih munah Abraham i dawnna bang hiam cih leh Pasian in meihal biakpiak nadingin tuu pen amah le amah hong kisik ding hi, ka ta aw, ci-in ah hong dawn khit zawh ciangin a nih un ah a khualzinna lampi uh hong zomto uh hi. Abraham knows exactly what is going to happen. Abraham in ah a sawt lo in ah bang piang ding cih pen tel mahmah hi. The Lord demanded his son, Abraham's son Isaac, as the burnt offering. Pasian in ah ama i tapa pen meihal biakpiakna zang ding cih pen Abraham in ah hong thei mahmah hi. And yet here he says that the Lord will provide. Hih munah Abraham in ah Pasian in ah hong sik ding hi ci-in ah gen hi. Now we really need to understand the story very, very well. Hih tangthu i tel mahmah ding kisam hi. Because Abraham, at this very moment, his faith is rewarded. Hih munah Abraham i upna pen a gah at kha hi. Because the Lord saw that Abraham loves God more than anything else, even loves God more than his son. Pasian in ah Abraham in ah leitung na khempeuh gen lo, a it mahmah khat bek a neih a tapa sangin ah Pasian it zaw cih pen Pasian in ah thei hi. And that's what the Lord demands of us. Tua ahih manin ah Pasian in ei tungah hong kinga hi. When the Lord gives you something, Pasian in ah na khat hong piak tak ciangin ah, the Lord does not want you to love that thing. Tua hong piak thupha pen it ding hong deih lo hi. The Lord wants you to continue to love Him, the giver. Pasian in ah a piapa na it zawk ding hong deih hi. When the Lord gives us good health, Pasian in ah cidamna hong piak tak ciang, we don't honor the doctors and the nurses that gives us the medication. Zatui zaha hong pia ding sia siamahte kiangah i pai kul lo hi. We praise the Lord and said, "Lord, thank you for giving me good doctors and nurses and effective medicine to heal me." Pasian tungah, Topa aw, Pasian in ah cidamna hong piak tak ciangin ah mate, siavuante tungtawn hong piak ciang zong, Topa aw, ci-in ah Topa tungah lungdam i ko a, siavuan siamah hoih nong piak manin ah lungdam hi ci-in ah Pasian i phat hi. Because you see here in Genesis 22, verse 11 to 12. Hih munah Piancilna a lian 22, a neu 11 le 12na ah, As Abraham was raising his knife up in the air, Abraham in ah a temta vantung lamah hong laptoh tak ciangin ah, and he sees that the obedient son lying still on the altar. meihal biakpiakna tau tungah a thumang mahmah a tapa pen tang het lo in ah a pa i meihal biakpiakna neih nadingin ah thumang takin hong om hi. The son saw the faith of his father Abraham. A tapa in ah a pa Abraham i Pasian upna pen mu thei hi. While Abraham, Father up in heaven, saw his faith. Pasian, tua mah bangin ah Pasian in zong Abraham i upna pen mu thei hi. Sent an angel and said, "Abraham, Abraham." And he said, "Here am I." He said, "Do not stretch out your hand against the lad, and do nothing to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me." Amen. Ahi hangin Topa vantungmi in vantung panin, "Abraham, Abraham," ci-in ah sam hi. Amah in, "Hiah om ing ei," a ci hi. Amah in, "Tangvalpa sukha kei in, ama tungah bangmah hih kei in, bang hang hiam cih leh nang in Pasian na zahtakna tu-in ka thei a, na tapa khat neihsun keima adingin na humcip lohna ka mu hi," a ci hi. Abraham was willing to give up his son for the love of God. Abraham in ah Pasian a itna hangin ah a neihsun a tapa piak ding kizo mahmah hi. Because that's all the Lord wants and demands from us. Tua pen Pasian in ei tung panin ah a lunggulh le a deih hi a, ei tungah hong kingakna tua ahi hi. The Lord tells us not to love the world. Pasian in ah leitung it kei un ci-in ah hong hilh hi. But reminds us to love God and God only. Amah kia i it ding, amah kia i ngaih ding pen hong phawksak hi. The Moriah moment here is when it shows that Abraham will give anything for the Lord. Hih munah a thupi mahmah bang hiam cih leh Abraham in ah Pasian adingin ah na khempeuh pia thei, piakhia thei cih a muh tak ciangin ah. Because Abraham knows that Isaac was provided by the Lord. Abraham in ah Isaac cih ama tapa pen Pasian hong piak hi cih thei hi. Isaac was Abraham's and Sarah's answered prayer. Isaac i cih pen Abraham le Sarah te i thungetna a kidawnna a tapa uh ahi hi. And it is only God that can preserve this family. Pasian kia bek in ah hih innkuante a bitsak, a kimsak thei amah bek ahi hi. Give me another 4 more minutes because I have five things that I want you to look at. Hehpihna tawh thu li, hun li hong pia lai unla, tuni a dingin ah kong gen ding nga kong kiging ahi hi. From the story that we learned this afternoon, the Moriah moment teaches us that the Lord always hears our prayer. Tua thu lite lakah a khatna ah, tuni takah i gen Moriah muna thupiang in ah, Pasian in ah i thungetna hong dawng hi cih hong theisak hi. When you're on your knees, the Lord hears your prayer and your cries. Khukdina Pasian tungah thu na nget tak ciangin Pasian in na khukdinna hong mu a, na kahna aw za hi. From the Moriah moment, it should remind us to strengthen our faith, just like Abraham, no matter what the circumstances. Hih Moriah munah bang hong phawksak hiam cih leh, leitungah bangbang a piang zong, i kim i pam ah bangbang a om zongin ah, i upna pen i thahatsak ding cih hong hilh hi. Lesson number 3. Lesson number thumna ah, The Moriah moment reminds us to always remember to give thanks to the provider and the sustainer of our lives. I nuntakna hong sikpa, hong hupa tungah lungdam i koh den ding hih Moriah mun panin ah hong hilh hi. Thank you, Lord, for waking me up this morning. Topa aw, tu zingsang nong phot manin ah lungdam hong ko ing. Thank you, Lord, for the food on my table. Ka sabuai tungah an nong koihsak manin ah lungdam ing. Thank you, Lord, for waking me with full strength. Zingsang thawh theih nading tha a kidim a hong guan na hih manin ah Topa lungdam ing. And if we do that, we know that the Lord will always provide and sustain us. Tua bangin ah i gamtat leh Topa in ah eite kisap khempeuh hong sik ding a, Topa in ah hong hu ding hi. The Moriah moment also instruct us to love only the giver, which is God. Hih Moriah mun i et tak ciangin ah i it i ngaih ding pen hong piapa Pasian bek i ngaih ding ahi hi. Hong piaknate, hong piak thuphate i it ding hi lo hi. And always remember, remember the one, love the one that gives, not the thing that is given. Na phawk ding uh ah hong piapa na it ding uh a, hong piak thuphate it ding hi lo hi. Because the giver is the one that provides. Tua ahih manin ah eite hong sikpa pen tua hong sikpa hi a. Last and finally, a tawpna ah, remember that this Moriah moment assures us that the Lord will always provide. Hih tengah hih Moriah mun panin ah a kician takin ah hong gen pen Topa Pasian in ah eite hong sik den ding cih kician takin ah hong gen hi. We know the story that while Abraham was there raising his knife, about to sacrifice his son. Hih tangthu sungah Abraham in ah a tapa thatlum dinga temta a lapna i thei hi. The Lord provided a ram for the sacrifice. Tua hun laitakin ah Topa in ah tuu khat hong sik hi. We need to always remember who is the giver of our lives. I nuntakna ah eite hong huhpa, eite hong sikpa kua hiam cih i phawk den ding thupi mahmah hi. If you want to experience the Moriah moment in your lives, na nuntakna ah hih dan mun, Moriah mun dan na tuah nop uh leh, love not anything else, but love the Lord. Leitung nate it kei unla, Pasian it un. Because he will answer your prayers. Bang hang hiam cih leh aman na thungetnate uh hong dawng ding hi. He will provide for your requests. Nang i ngetna khempeuh aman hong pia ding hi. And he most likely will be there to sustain you. Aman na kisapna khempeuh hong huh nuam mahmah hi. Let us remind ourselves to not be like Adam and Eve. Ei le ei kiphawksak dih hiang. Adam le Eve danin ah hi lo ding hiang. The Lord provided perfection for them. Pasian in ah Adam le Eve te a kicing takin ah pia hi. And yet Adam and Eve chose otherwise. Ahi zongin ah Adam le Eve in ah Pasian na teel zaw lo in ah a dang na teel zaw hi. Remember the giver, the provider of our lives. I nuntakna hong piapa, hong sikpa, hong huhpa phawk gige ding hi hang. When we remember who gives us, he deserves our fullest love. Hong piapa kua cih i phawk tak ciangin ah aman eite i itna taktak a ngah ding, eite i itna taktak i piak ding pen kilawm hi. And he deserves our full and fullest that we can give to him in thankfulness and in gratefulness. I lungdamna khempeuh ama tungah i piak ding a kilawm ahi hi. I pray that everyone here this afternoon will experience the Moriah moment. Tuni takin ah hih munah hong kikhawm mimal kim thu kong ngetsak hi. Topa in ah na nuntakna sungah Moriah moment, Moriah munah a pian a tuak khak tute a tuak kha ngiat dingin ah noteng khempeuh a ding thu kong ngetsak hi. Happy Sabbath and God bless. Topa in ah thupha hong pia, na vekpi in ah Happy Sabbath. All right. Thank you so much. Thumanpha siapa tungtawn in a tampi zai manin a lungdam hang. Vekpi in mimal kim ciat in a, i mailam nuntakna dingin a zang kim thei ciat dingin a Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tuni sun hunpi ciang i sumpi ngah zahte pulakna nei ning. Sabbath School kim ciat Topa in ama vantung thuphate tawh hong buaksuk kim ta hen. Mai hun geelna nei lai ning. Mai hun ah May kha 15, 2024 ni in a hun hong neihsak dingin a Pa Zan Khan Lam Pa Lam in hun hong mun hong la ding hi. Lamkai dingin a Pa Mung, Pa Do Lun Mung hong hi ding hi. Sumpi hanthawn dingin a Elder Cin Ngaih Thang, khukdin thungetna hong neihsak dingin a Pastor Thang Lun Mung, sermon Pastor Daniel Mung. Mai nipi pen nute ni hi dingin a nuamtakin a zang kim thei ciat in Topa in a nute hi ta leh pawlpi mi kim ciat i sem i bawlna khempeuh kal khat sung tawntung a hong cing kem ngiat ta hen. Tuni i hun nuamtaka pawl picing takin a i zat theihna dingin a hiai biakinn puahsak ahi sim a zo ngek ahi zongin a la euai khangnote la makaihna neihsak hiai Sia Kim Pute zong hiai Sia Thang Pute, Kei Lian Pite tungah lungdam hang. Topa in a gimna tawlna ciatte vuah, ma thuphate tawh buak hen la dawldamna thuphate hong pia ngiat ta hen. Tuna tawpna la dingin a Pa Mung in ZBC 62 hong makaihsak hen a tawpna thungetsak dingin a Pastor Ferial mah tawh nei hi ni. Min Topa min phatna nei khawm ni. Keimah Topa Jesu lamdang honpa hi. Kei a ding lamdang honpa hi. Suangpi kitam sungah ka kha hong liahsak, nuamna gunpi bang hong musak. Suangpi kitam sung keima kha hong liahsak, tua suangpi in gamgawtak liamsak. A itna sungah ka nuntakna pumtak, ama khut in kei hong umtak. Ama khut in kei hong umtak. Keima Topa Jesu lamdang honpa hi. Aman puakhia keima vanpi. Suaman hong len a kei ka liu kei ding hi. Ka ni bangin tha hong pia hi. Suangpi kitam sung keima kha hong liahsak, tua suangpi in gamgawtak liahsak. A itna sungah ka nuntakna pumtak, ama khut in kei hong umtak. lungdam in lang ka sa, Pasian minthang hen. Hih bang tanpa ka nei hi kei. Suangpi kitam sung keimah khong liasak, tua suangpi gam gawtak liaksak. A itna sungah ka nuntakna pumtak, amah khutin kei hong humtak. Amah khutin kei hong humtak. Amah dikna puanpak silh a ka thawh ciang, amah dawnin ka len to ciang, amah hong itna le hong hotna kicing, vana awn tampi tawh sa ding. Suangpi kitam sung keimah khong liasak, tua suangpi gam gawtak liaksak. A itna sungah ka nuntakna pumtak, amah khutin kei hong humtak. Amah khutin kei hong humtak. Let's bow our heads for prayer. Gracious, kind, most powerful, loving Heavenly Father, dear Lord, at this very moment, dear Lord, we would like to experience the Moriah moment, dear Father. Lord, we know that you're the provider. Lord, you answer our prayer. And Lord, most of all, that you have sustained us, kept us, and preserved us. Lord, we love you with all our heart. We remember our giver. We remember our sustainer, oh Father. Lord, in that, Lord, we surrender our lives completely to your hands as we depart from this place, dear Father. As I ask this, Lord, with the power of the Holy Spirit, be with us. In Jesus' name I pray. Amen.